Stress i ansiedat ta e plaga nobo bou di nos hóbennan. Mayornan ku ta deseá pa nan yunan ta felis ta duna nan tur oportunidat pa nan hasi loke ku nan ta deseá. Nos no ta ken pa bisa bo kon pa guia òf eduká bo yunan, pero ora e konsekuensia yega, kada un di nos lo ta man na kabes. E pandemia aki a hasi su entrada i su efekto tambe riba nos hóbennan. Yenando nan ku miedu, inseguridat, ansiedat, soledat i konfushon. I punta dede riba nan no ta e solushon. Guia nan i skucha nan, esaki lo ta un opshon pa e mehorashon. Ami komo un hóben den e temporada aki, komo ku nos tur ta konosí komo ta e pandemia di coronavirus, Covid 19, mi a eksperensiá hopi stress den e temporada di, por ehèmpel, mas den e área di eskolar, mirando ku nos a bai den un edukashon kompletamente digital di un dia pa otro i kiko ta pasa ku hopi hende no ta kon ta bisa voorbereid pa ku e situashon aki i esei a pone ku hopi biaha nos a wòrdu pusha pa hasi hopi tareanan di skol tras di otro, entrega awe, entrega mañan, entrega anochi lat, kual nos no por kulpa e maestronan pasobra no ta nan kulpa ku e pandemia aki ta sosediendo. Awokinan ku bo no tin hendenan bo ta haña nan falta hopi no. Tot a pone bo sinti tambe basta eenzaam, basta bo so. Pero danki Dios di social media eigenlijk, cual a yuda mi hopi cu toch mi ta tin comunicacion cu mi hendenan. Anto ya, esey a pusha mi cu bisa bo sa, keep keep going, keep going, tuma bo medication wak pa mi bira bon bek y ya, cuida bo mes tambe no. So mi ta spera cu niun hende pasa den esey mas. Depresion ta algo cu mi conoce, e ta un sintimento cu sigur no ta dushi, e ta un momento cu bo ta aleha bo mes di diferente persona, bo por tin diferente manera cu bo ta haci esaki. Ya, bo por pakia an diferente manera tambe, pero mas tantu bo ta alehá di tur persona. Bo no sa kon pa uit bo mes, e ta un momento ku bo ta sinti bo hopi skur, pero di sigur bo tin ku ta sigui ta positivo den tur e momentonan difísil, pasobra un dia lo bo sali di esaki. Skol online no ta un opshon, pero mi ta preferá, ami personalmente ta preferá skol personal mes, pasobra pa mi, ami ta haya skol online mas difísil. I e ta mas difísil pa mi pone atenshon na un laptop ku na un jufrou mes. I mi ta mi so den mi kamber, kaminda personal, mi ta ku ful mi klas sintá i tin mas pregunta ta wòrdu hasí i ami ta haya ku nos ta haya hopi òf ami ta haya hopi email pa dia i tin ora mi no ta logra manera habri tur i hasi tur loke ta pará den tur e mailnan den un dia i mi ta sinti manera mi ta kai hopi atras. Si bo ta pensa ku ta solamente e tienernan tin e preshon aki, bo ta bon kiboká. Esnan mas chikitu tambe di skol básiko tambe ta sinti e preshon aki inmenso di e kambio pa e normal nobo ku nan mester enfrentá. Avenochi nos tópiko Bo Preshon, presentá pa Telefon pa Hubentut. Adelante Aysette i Nurien. Bon nochi un biaha mas y bon bini na nos programa di Aruba Solidario. Un bon siman ainda na Aruba completo. Nos tin cu bisa cu nos ta sumamente contento cu e reaccionnan y comentarionan pa cu e programanan. Y pa es motibo nos ta pidi boso tambe pa please like y share e videonan, comparti nan pa esnan cu kisas mester di informacion of cu informacion por yega via via pero na e persona adecuado si y cu tin mester di dje. Manera semper mi no ta mi so, p'esey mi ta yama bon bini y bon nochi na Aysette. Bon nochi Nurian, bon nochi na abo cu ta mirando Aruba Solidario awe nochi. Nos ta bay trata e tema manera nos a wak den e video introduccion loke ta bou presion. Un tema ku a wòrdu saká dor di mas di shen lezing ku a wòrdu tení ku nos hóbennan, un tarea ku Telefon pa Hubentut a ehersé pa asina sa kiko i kon nos hóbennan ta eksperensiá e temporada aki di kambio grandi. Dos persona ku ta hopi ankrá ku e proyektonan di hóbennan aki ta Sherman Milliard, kende ta sosial wèrker di Telefon pa Hubentut i tambe James Snake ku ta direktor di loke ta Telefon pa Hubentut. Nos invitadonan di awe ku un kantidat di hóben a kontribuí na e tópiko aki. Nos tin tambe un influencer kende ta Jermaine Bell, e ta un behavioral psychologist ku ta traha ku hóbennan individual, famianan i ofisinanan. pa loke ta e desaroyo di sernan humano. German, bon bini, danki pa bo presencia awe nochi. Dal un zwaai pa nos viewers. Hi, Trente. Hi. Sigur Telefon pa Hubentud no ta desconoci den nos comunidad. E number un 31 pa hopi di nos hobennan ya caba cu mester ayudo of compania of un conseho e ta bon conoci. Sigur Telefon pa Hubentud ta provee informacion balioso unda cu por traha bek pa yuda e hobennan den nos comunidad. Loke ta e grupo di entre 8 pa 24 aña ta e grupo cu nan ta sirbi y tin di sigur un exito y consistencia semper mester di un team pa traha riba e temanan. Dus p'esey tambe nos ta yama bon bini na nos dos invitadonan cu mi a introduci anteriormente. Welcome, James, Sherman, danki pa boso presencia awe nochi. Bon nochi. Bueno, nos ta kla pa, manera semper, introdusí nos invitadonan. I no ta solamente profeshonalmente nan so laga nan konta di nan trabou i nan ròl den nos komunidat, pero sino personalmente tambe. Enton e promé invitado ku nos ta bai introdusí awenochi ta señor James Snake. E ta direktor di Telefon pa Hubentut. Nos kier sa un poko di dje personal, hòbinan, interesnan. I banda nos a tende ku e ta gusta kanta òf tabata kanta di un banda, korekto? Sí. Nos sa tur kos. Señor James, bon bini. Por konta un poko di su mes kisas? Nou, sí, mi ta kere, mi ta un persona naci na Aruba, wordo grootgebracht na Aruba, despues vervolgens mi a bai studia na Hulanda, biba 12 aña na Hulanda, studia, traha, mi a traha den e ramo di gevangeniswezen, ta traha na prison di Scheveningen, despues di a studia sociaal juridisch dienstverlening. Esei eigenlijk a hasi mi kabeta van dikon hende ta pleeg kriminalidat. Anto ora mi a disidí di bai studia kriminologia na Universiteit di Leiden. Despues a kaba traha 2 aña na Directie Veilig gemeente Rotterdam. Despues mi a bin bek Aruba na 2004. Nou, inderdaad, mi jeugdige jaren aki na Aruba, hopi deporte y tambe inderdaad den e mundo di musica. Antes den banda, por ehempel, BMW. Maar daarvoor ook tambe hopi betrokken ku festivalnan di tumba, tumberito eigenlijk. Anto, esei ta mi persona, mi ta gusta tambe loke ta naturalesa, mi ta gusta buska naturalesa pa haña energia bek pa bisa asina aki. Esei ta algu mi ta hasi kasi tur dia, parti mainta. Pa kom tot rust, anto tambe haña energia bek. Anto eigenlijk ja, biniendo for di un famia di shete ruman hòmber, esei ta mi persona. Ja. Great, danki James. I nota, bo nota bo so kada direktor òf pa dirigí un organisashon bo mester di sosten, un man drechi, por tambe ku ta konosé vishon di loke bo ta hasiendo. Asina tambe nos tin e sociale werker di Telefon pa Hubentud ku ta Sherman Milliard, manera mi a menshoná anteriormente. Ban konosé, Sherman, bo por duna nos un tiki di bo achtergrond, bo estudio, kon bo a yega na kaminda ku bo ta awor serka Telefon pa Hubentud? Wel, danki pa e oportunidat pa ta presente. Hopi leuk ku nos mag di ta presente den un show hopi nobo, un show ku ami ta wak komo algu great. Mi a studia hopi largu na, of mi a biba hopi largu na Hulanda, p'esei mi ta zona meskos ku un pastor un tiki, sorry pa esei. Añanan na Aruba, of na Hulanda mi a bibi ku mi mama, 25 aña. Despues mi a choose pa bai mas den e rumbo di sociaal werk. Ayanan na Hulanda, Eindhoven speciaal, nos ta wak diferente hendenan fe Aruba, fe Curaçao, Bonaire, ku ta kuminsá bai e banda robes. Anto ayanan mi mama ta un di e hendenan ku a kuminsá ku e proyekto Rumbo Nobo, esei pa dirigí e hendenan ku por ta ta bai e banda malu pa sigui e banda bon. Anto p'esei tambe despues di Economisch Lyceum, dus e business side, mi a choose pa bai e economisch banda, laga esei un banda, anto tog bai na e sociale kant. Anto sociaal cultureel werk mi a volg, despues tambe mi a haña hopi experiencia trahando ku dak en huislozen, pasobra esei tambe ta un grupo ku ta un niche ku hopi hende no sa hopi di dje, anto hopi bia tin stigma riba dje. Enton p'esei mi a haña esei hopi leuk pa sa kon pa traha ku nan. Riba e momento ei mi haña un chans dor di omo otro personanan ku ta biba akinan na Aruba, nan a konta mi manera, ok, si tog bo kier hasi mas pa bo. pueblo, mas pa bo hendenan riba e momento aki, shete aña pasá, esei tabata ta. Nan a bisa awor bo mester bin na Aruba pasobra awor bo por hasi ègt un draai pa nos komunidat. Anto p'esei mi a chus pa bin bèk pa biba na Aruba. Fe e momento ei mi a haña un chèns di biaha pa komo komo un boluntario kuminsá na Telefon pa Hubentud. Promé siman, dos siman, despues mi a haña un vastere lokatie na Telefon pa Hubentud. Anto te awor mi ta trahando na Telefon pa Hubentud ku hopi amor i hopi ánimo pa e komunidat i vooral e yongsters i tienersnan akinan na Aruba. Bueno, bonito pa tende i e trayektoria tambe di di ambos kabayero ku nos awenochi. Telefon pa Hubentud ta sostené hóben i hóben adulto. Nos tin amor pa hasi un trabou asina kinan asina importante pa yuda e hóben desaroyá i kisas redusí òf eliminá sierto problema ku por tin entre grupo di e hóben ku hóben adulto. I e Telefon pa Hubentud ya konosí pa e famoso un tres un, niun hende ta lubidá e number. I tambe ku ayudo di otro network pa por guia e hóben na e kaminda ku e mester bai. Nos ta bai wak un video ku mas informashon tokante di esaki. Anto den un rato nos ta bek pa sigui kombersá tokante di e ròl di telefon pa hubentut i kon ta yuda i guia e hóbennan vooral tambe den e temporada fastioso ku nos ta pasando den dje aktualmente. Ken bo ta? Bo lo por bisa mi ki pa hasi? What can you tell me? Bo sa di e situashonnan manera su di? Abo no por konsehá mi? Ey, danki pa bo konseho. Bo semper t'ei pa papia ku mi. Danki pa yuda mi ora mas mi tabata mester. Ora ku mi no durf di konta niun hende. Ora ku niun hende no tabata t'ei pa skucha mi. Abo sí tabata t'ei. My head is a box filled with nothing And that's the way I like it My garden's a secret compartment Thanks, Telefon pa And that's the way I like it. Asina tambe nos ta ser reconoci cu Telefon pa Hubentud, pero nos ta corda tambe tur cos a cuminsa den luna di maart 2020 ora Covid 19 a yega akinan na Aruba tambe caminda Telefon pa Hubentud no a para keto a tuma accion rapidamente pa tambe yuda hobennan cu mester bay enfrenta loke ta e normal nobo. Por bisa cu den cuatro siman di tempo a causa di e pandemia casi 2000 hoben y mucha a wordo scucha a traves di Telefon pa Hubentud, corecto? Anto por bisa cu awo nos hobennan tin un pensamento propio di kico ta e normal nobo. 13 mart ta nifica hopi cos, esai ta segun mi e ultimo dia cu mi a bay scol, prome cu full e covid situation a pasa, mi ta corda mi mi tata na Parlamento Hubenil anto ya mi a haya news cu nos tata tin nos prome caso, dus kico ta nifica pa mi e the start of all of this. Cu nos haya nos prome caso, anto scolnan a cera out of nowhere sin un announcement ni un warning anto en general e ta un e ta ta un situacion hopi dificil pasobra cu hopi di nos no ta ta sa ni mes con e virus a bin te ora par di dianan pasa news outletnan a splica con el a bin. Mi promé pensamentu no tabata asina negativo, pasobra tabatin dos kaso so, dus m'a pensa, ai, nos a haña e coronavirus. Pero tòg wèl ora m'a wak ku e tabatin un stijging asina haltu, m'a pensa kiko ta bai pasa ku nos, kiko lo ta nos futuro. Mi promé pensamentu tabata kon e futuro ta bai mustra, kon mi ta bai hasi mi estudionan i mi ta bai wak mi amigunan bèk. Wel, dus kiko amo comprende di covid ta ta gewoon un virus, un virus ku ta verspreid lihe. Pa mi covid 19 ta ta mas aya di djis un virus pasobra aparte di ku e ta duna malesa i ta verspreid hopi lihe e tambe a siña nos kos i el a duna kosnan positivo i negativo dus mas aya di un virus mi ta kere tambe e ta un les pa tur esunnan na mundu. Pues asina nos ta skucha di nos hóbennan mes kiko e situashon ta nifiká pa nan. Pasobra nos por tin un idea di kon nos ta eksperensi'é, pero nan tambe tin eksperensia i kon nan ta mira e situashon komo komo hóben. Bueno, na momentu ku e pandemia a sosodé, boso a mira un reakshon inmediato? A traves di un tres un telefon pa hubentut, kiko ta ta preguntanan kisas ku hóbennan a keda hasi frekuentemente ora ku a tuma kontakto ku boso? Ya. Nos tin ku bisa, kijk, nos servisio ku nos ta duna na e muchanan i hóbennan ta e telefon mes, ku ta e un tres un. Daarnaast nos tin nos sistema di email ku nan ta mail ku nos. Nos tin e sistema di chat tambe, ku ta e un tres un app ku nan por chat ku nos. I daarnaast nos ta gebruikelijk den tur skol na Aruba. Pa aña nos ta reach asina aki gemiddeld 9000 mucha hoben via di lezing, workshop y proyecto. So, djes tres di maart, ora cu nos haña nos prome, dos prome casonan riba mucha bierna, esey ta ta kemen tambe scolnan cera e siman cu ta sigui despues. Anto esey a pone tambe cu hunto cu den conversacion cu nos partnernan internacional, actualmente na Aruba Internacional nos ta traha cu 25 partner, anto esunnan internacional por ehempel ta Child Helpline International cu nos ta miembro di dje y tambe Unicef Hulanda. Na e momento ey, bo tin cu wak asina aki como NGO eigenlijk bo ta juist pa e momento dificilnan. Na momento cu por ehempel cierto departamento di gobierno ta cera, abo mester keda bestaat, bo mester keda tei pa e mucha hobennan. Anto esey ta un suplica tambe cu nos partnernan internacional a haci. Pasobra literatura ta bisa bo ku na e momento ei eigenlijk hopi bia bo por haña bo ku tur sorto di abuso ku ta bai subi. Bo tin ku imaginá ku muchanan ku por ta den tempu normal kaba ta ta pasa den un òf sotro otro forma di abuso, ta bai tin mas ora bou di e mesun dak ku e agresor den e kaso aki. Anto esei ta pone ku bo mester keda ku bo servisio pa nos mucha i nos hóbennan. Mi tin ku bisa ku loke nos a mira por ehèmpel via di nos email, chat i tambe telefon tabata E dos promé ni simannan e kontaktonan ta ta basá mas tantu riba loke ta salud mental, den e kaso aki nos ta papiando di outomutilatie i tambe zelfmoordneiging. Ta hopi alarmante na e momento ei, anto esei ta ta mustrando tambe motibu ku nos ta keda tambe duna e servisio. Anto esaki ta hopi importante. Banda di esei, mi a bisa skolnan sera. Dus nos ta wardando eigenlijk e momento ku komo Telefon pa Hubentud nos por drenta bek den skolnan, den e kaso aki pa duna informashon. Pasobra nos ta ta kere si ku skolnan bai habri bek, pero e ta un temporada hopi difisil, hopi negativo. E mucha e hoben ta bisa bo ku luister, esaki tabata nobo pa e volwassen, pero e tabata nobo pa nos tambe. Anto esei ta e motibu ku nos ta ta pensa tambe, bo no por yega kuminsá ku skol komo si fuera nada pasa, ta tin un pauze en dan begin je met de lessen. Nee, mester a tin un momento ku e mucha por a desahogá su mes, saka tur e kosnan negativo ku el a ervaar, kon el a ervaar tur e matregelnan ku a kabi tuma lugá. Anto esei ta e motibu tambe ku nos ta prepará den e kaso aki diferente workshop ku nos por a bishita i skucha for di e mucha hoben den skol tambe, esei ta ta banda di loke ta nos sistema di telefon, email i chat, pero tambe via di workshop wak kinan kiko tur nan a ervaar den e tempu aki. Pa asina aki nos por prepará den e kaso aki sierto hulpnan, sierto hulpverlening ku nos tin ku bai bid nan den e lunanan ku ta sigui despues di tur esaki. Bueno, lokual señor Snake ta bisa ta ta splika nos ta ta alarmante en bèrdat, pero dor di e pandemia kisas hopi otro kos a bira mas visibel di loke ta pasando den nos komunidat ku nos hóbennan. Ke men en bèrdat un oportunidat pa por drenta komunidat yega un tiki mas serka. Pero nos a bon bini un biaha mas na nos influencer ku ta meneer German, ya ku e tambe tin eksperensia den e área e tambe lo por kisas e tin un pregunta òf e lo tin un komentario, un eksperensia ku e lo ker konta, kompartí ku nos. E tin tambe algun eksperensia mi ta imaginá mi tambe ku e lo por konta pa ku e pandemia òf trahando ku hóbennan tambe. Bueno, mientras nos ta warda German su. Tin ku mi ta komprondé samenscholingverbod ta ora ku bo no mag di ta hopi serka di personanan, anto bo mester wanta distensia di un punto sinku meters, e ora pa bo no kontagiá òf pega ku e virus. Pa mi, den mi experiencia, pasobra ami ta, ami gusta brasa y mane caricia mi ser kerida na cas, mi no por a hacié pa basta luna, anto el a haci mi sinti un tiki malo, pero mi sa cu ta ta pa un bon cause. Wel, pa mi e samenscholingverbod no a echt afecta mi dor cu mi tabata homeschool caba prome cu e crisis. Pero mi por a wak si fe mi amigonan ku a nan tabata nan tabata sinti un tiki down erover dor ku nan no por a wak nan friends di skol mas. Wel, promé, shelter in place ta tiki difícil pasobra e ta normal pa mi bai sali i der bai ku mi amiganan of kon bai keiru ku mi mama. Pero dor ku esei a stòp, e promé e promé siman no tabata duru, pero despues el a gewoon bira manera e normal. Dus, ya, esei esei te. Pa mi shelter in place tabata tin konsekuensianan hopi negativo pasobra aparte di ku bo no por sali e ta tin Konsekuensianan den bo sentimentonan, den bo estado emoshonal. Dus esei tampoko a yuda pa e kosnan bai mihó. Pero tòg wèl mi ta ta sa ku e mester a pasa dor di un pa un bon kousa pa nos bira mihó. I despues di un par di tempu tòg wèl bo get used to it, anto bo keda manera ok whatever. Anto nos ta djis warda pa e koki pasa pa nos bolbe sali. Bueno, nos a wak tambe kon e reakshonnan tabata ta pa loke ta shelter in place entre hóbennan. Nos tur sa ku den edat di hóben, ora bo ta un hóben adulto, un teenager, loke ta bo grupo, bo unda bo ta fit, unda bo ta belong, ta algu masha masha importante den e desaroyo na e momento ei pa un hende hóben. James, kon bo sa eksperensiá e reakshon? Sherman, bo tambe tin mag di kontribuí. Den curso, transcurso di Shelter in Place, con e e e e hobennan tawata bay om cu esaki? Eigenlijk riba e momento cu nos ta ta papiando cu e hobennan, nos a tende cu no pa tur e ta ta asina negatief cu nos ta imagina. Pasobra den nan leefwereld natuurlijk nan kier ta den contact cu nan hoben, cu nan peersnan zeg maar, pero ora bo ta wak e uso di social media ku nan ta usa masha bon, si bo ta wak tambe e WhatsApp i e otro platformnan ku nan ta usa, nan a keda hasié i asta mas pasobra nan a tin mas di e tempu ei. Esei no kermen ku esei ta positif pasobra e lichamelijke contact, e visuele contact, e één op één ègt papiando ku un otro persona ta hopi importante pa nan tambe. Esaki lo por den futuro laga un buraku basta grandi pasobra den e temporada di toke de keda i otro medidasnan esei por a laga e desaroyo kon un mucha den e edat ei ta desaroyá eindelijk haña un break, un stop, un abrupte stop. Anto esei por ta algo ku ta preokupante den futuro. P'esei e ta ta asina importante ku riba momento ku algu asina traumatis pasa, bo mester papia di dje. Ya nos tur sa si bo tin un herida anto bo ta keda keto, bo no ta splik'é, bo no ta laga e sali fe bo kurason òf fe bo mente, despues e ta bai bira un herida hopi mas grandi ku e efektonan negatif. E afektonan, meskos ku James a bisa, pasobra bo ta den un kas ku por ta un un sintimentu negatif, asta un hende ku ta hasi kosnan malu, òf asta e oportunidat pa no sali bai na e infrastruktuur ku abo mes a traha na bo skol, den bo sentro di bario òf asta den futbòl òf kalke otro kaminda, bo no ta haña e uitlaatklep. Anto dor di esei e muchanan E hóbennan ku tabatin un sintimentu un tiki abou kaba, el a baha mas, anto el a bira un snelkookpan, zeg maar, di tur bo emoshonsnan. Anto esei ta ta e e preokupashon ku nos a tende no solamente di nos international partnersnan i nos local partnersnan, pero tambe dor di e diferente proyektonan ku nos a traha fe antemano i Den futuro ku nos ta trahando riba dje, nos a wak dor di e eksperensianan i e konosementu ku nos sa di e social network, nos mester a kuminsá traha riba dje. Enton nos ta hopi kontentu dor di e workshop e heridanan a bira mas kla den nos vishon pa nos por tackle e. Anto esei nos ta kompartí ku tur e beleidmakers, no solamente riba e sosiale vèlt pero tambe Full Aruba pa hende sa kiko ta e problemanan ku por bin den futuro promé ku nan tei. Nos no mester warda te nan tei anto bisa awo wow nos no tin hopi muchanan ku no kier sali mas of nan ta asina addicted riba nan telefonnan of kalke otro problema. No, nos ta prepara nan pa e problemanan ku no por bin pa asina nos por tackle fe awo kaba. Anto esei ta ta e effect mas importante den e proyecto di Pau Presion of e workshop di den e temporada di Covid. Sí, nos kier a bai un rato toevallig loke bo a bisa, bo sa e heridanan ku kisas no ta haya atenshon, e trauma abrupto. Mi ta kier German, mi ta kier abo por tambe elaborá un tiki riba esakinan komo bo komo bo ta un sikólogo. Kiko abo ta wak komo ta e desaroyonan ku lo bini despues, efèktnan pa e hóbennan? Hi tur hende bon nochi. Great di wak James y Sherwin pasobra esaki ta coleganan den cual cu mi a papia cu nan. Great pa wak nan ta duna informacion asina valioso na nos comunidad. Kiko mi por wak ku ta un efekto? Bo sa na mi no bisa bo kiko mi ta spera ta e efekto. Mi ta ègt spera ku den mi eksperensia anto bo tin e mayornan ku a ègt rak un tiki den panik den kon pa bai om ku efèkt ku nan yunan ta tur dia na kas. Anto sin ku bo sa eigentlik Bo tin un struktura, pasobra tur dia e mucha ta bai skol, despues di skol por ta e ta bai trae merdia, despues di trae merdia e mayor ta buska nan for di trae merdia, despues nan ta bai kas, nan ta kompartí un rato ku otro, anto despues ta bai drumi, bo sa. Pero e situashon di covid a kambia esei, pasobra tur e muchanan ta konstantemente na kas, anto esei ta trese kuné hopi emoshonnan ku eigenlijk ta hopi emoshonnan di frustrashon. Anto si uno bo no komo mayor bo no sa kon bo bai om ku bo propio emoshonnan di frustrashon e ora ta difisil tambe pa bo por impartí esei tambe na bo na bo mesun yunan. So mi ta ègt spera ku mayornan a tuma e tempu pa ègt bai den nan mes un ratu i ripará ku e tin hopi kos ku bo por hasi pa trese kalma den bo mesun bida, pa bo por ègt focus riba e kosnan ku ta ègt ègt importante. Kual ta ègt bo famia? Pasobra ku trabou por bai bo sa pero bo famia ta keda, bo sa bo por kambia di trabou. Pero bo sa kiko mi ta ripará ku hopi mayornan ta ègt ta sinti falta di e struktura pasobra struktura ta algu ku ta trese seguridat no pa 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 tur hende i mas aun serka tur hoben. Aunke ku nan por bisa ku bo sa por ta skol ta laf, nan no ta ègt gusta bai skol, pero ora ku skol no tabata presente mas nan ta manera ah ki dia skol ta kuminsá? Anto mi ta skucha un par di nan ta bisa ku nan ta ègt mis e e kontakto sosial ku tabata tin ora ku bo ta den klas ku bo profesornan i ku bo medeleerlingen. Dus esei ta ègt trese e struktura ku semper bo tin, esei ta trese seguridat. Anto esei ta algu ku mi ta mi ta wak ku e e e alumnonan awor aki ta ègt bai kuster esei hopi mas. Interesante pa wak ku kisas a kousa di e pandemia, a kousa di e pèrdida di e kontakto sosial ei, muchanan òf hóbennan foral kisas ta haya un apresio mas grandi pa loke ta skol, foral den esnan ku tabata bisa promé, awor nan ta actualmente aprecia di bolbe bek den e e situacion ey. Danki German. Sigur hopi bon puntonan cu bo a trece dilanti foral pa e mayornan cu por ta mirando no ta e hobennan so sino mayornan tambe tin cu maneha cu e diferente cambionan. Nos ta sigui cu un otro video caminda nos a ser conoci cu algun hecho cu mentalmente a y ta traha ariba nos hobennan. Ami komo un hóben den e temporada aki, komo ku nos tur ta konosí komo ta e pandemia di coronavirus, Covid diesnuebe, mi a eksperensiá hopi strès den e temporada di, por ehèmpel, mas den e área di eskolar, mirando ku nos ta bai den un edukashon kompletamente digital di un dia pa otro, i kiko ta pasa ku hopi hende no ta Kon ta bisa voorbereid pa ku e situashon aki i esei a pone ku hopi biaha nos a wòrdu pusha pa hasi hopi tareanan di skol tras di otro, entregá awe, entregá mañan, entregá anochi lat, kual nos no por kulpa e maestronan pasobra no ta nan kulpa ku e pandemia aki ta sosediendo, pero sigur mi ta sinti ku Ta falta di algun solushonnan ku por trese pa nos komo hóbennan no wòrdu perhudiká den nos temporada eskolar. A base tambe di esei, hopi biaha, por ehèmpel ami tin e luho ku ami tin un lèsenar, ami tin un lèptòp, ami tin un wifi, ami tin airco, anto mi por tin un área di trabou pa loke ta e estudio. Pero hopi di mi otro koleganan por ta no tin e manera aki, anto bra kon bo ta bai analisá, kon bo ta bai evaluá si, kon bo ta bai husga ken por i ken no pasobra nan no tini e manera ei. Anto mi ta sinti ku skol tambe tin ku duna un man na personanan ku no tin e manera aki i di di por ehèmpel un un ehèmpel ya na e momentonan aki. Nos un kompania di telekomunikashon mester a pone un wifi full available free pa e muchanan ku no tin wifi na kas. Pakiko? Pasobra un edukashon nos mester di dje. Nos e no ta e ta e no ta un luho, bo ta algu ku bo mester di dje pa bo futuro. Anto pa esei mi ta sinti ku nos tin ku bai mas dilanti, nos tin ku modernisá den e área di digitalisashon pa loke ta nos edukashon. Sigur tambe ku ta algu di bo ta sinti ku Muchanan ku por ta tin un trastorno mental anto ku na skol mes nan no ta tin e e e kapasidat pa konsentrá den klas, kon bo ta bai kontrolá nan nan so den nan área di trabou na kas si e mayor ta trahando bo no ta bai gara atenshon di e muchanan anto einan ta na unda tambe ku kon nos ta bai gara e e problema ei pa loke ta e no ta un problema e ta un reto e no ta e ta un reto pasobra e muchanan no a skohe pa ta asina nan ta asina di nan mes anto nos tambe komo kolega i dosente konhuntamente tin ku yuda nan pa nan por logra nan aña eskolar. Ta hopi bèrdat i e realidat ku hopi hóben ta pasa den dje lokual nos hóben ta kompartí ku nos. Tin diferente experiencia, tur hoben tin un otro background, un otro background social en realidad y no tur tin e mesun recursonan. Boso a sinti e reaccionnan ey di e hobennan cu ta ta pidi ayudo tambe cu ta bisa mi ta sinti fastioso, mi tin reto cu e recursonan. Kico tabata e reaccionnan cu boso ta ta haya den e area eynan? Bo sa e ta vooral den e parti na momento cu nos ta haci e workshopnan, den e caso aki ku e hóbennan den e skolnan. Bo ta papiando di 1946 mucha ku wòrdu gerich ku e workshop aki. Di 1946 aki un 1800 ta ta mustra bo van nan lo kier a ta bèk den kura di skol. Nan lo kier a ta bèk ku nan amigunan. Anto for di nan tambe bo ta ta tende tambe for di nan ku ta bisa bo van si pero mi mayornan tin un telefon por ehèmpel. I nos ta tres ruman. Anto mester wak ken mag di us'é ki momento. Mi ta kere loke a wòrdu trese dilanti den video, por ehèmpel, ta asina importante pa nos para ketu na dje, den sentido di edukashon mester ta gelijkwaardig. Tur hende mester tin e mesun derecho. Mene ku e hóben ta splika, e por tin tur e fasilidatnan na kas. Anto esaki no ta pa tur mucha òf hóben mesun kos. Anto e ora ei eigenlijk edukashon ta bira un tiki onrechtmatig, ban bisa asina aki. Pero mi ta kere ta un reto ku ful e pais tin. E no ta algu ku nos ta pidi p'e. Anto mi ta kere ta algu ku huntu e adulto, onderwijs den e kaso aki, pero tambe muchanan, mayornan, mi ta kere op gegeven moment nos tin ku yega ku tòg tur ta haña edukashon na e nivel i tambe na e kualidat ku tur meresé anto. Pero e ta retonan ku hóbennan tambe ta bisa bo inderdat. Mi skohe hóben ki ta bisa bo, pero eigenlijk mucha tambe ta bisa bo esei. Retonan ku nan enkontrá den loke ta ful e pandemia aki. E promé instante e pensamentu hopi bia tabata si kanan tabata, voornamelijk e muchanan, ai, un par di siman mas dushi di fakansi ban bisa asina aki, pero despues e realidat ta bati na porta ke ta bai ta mas largu. Anto nan bo ta wak ku tòg e realidat a sink den e kabes si ku nos mucha hóbennan, anto nan a kuminsá wak van Kiko ta e retonan ku nan tambe tin den e kaso aki pa sigui onderwijs, por ehèmpel? No lubidá esunnan ku ta ta bishita oma ku opa normal, ku ineens no ta tin mag di hasi esei. Esunnan ku ta hasi un deporte, por ehèmpel. Bo tin sierto hóbennan, por ehèmpel, ta hasi deportenan di kontakto, ku mas de mas bia ku bo bringa den sierto deporte di kontakto, bo ta keda subi di ranking. Nou, ineens esaki a bai pa e aña aki. Dus tur eseinan ta kosnan ku e hóbennan ta tin un tiki problema kuné, mi a bisa asina aki. Pero ta retonan meskos ku e hóben ta bisa den e video, ku nos tur huntu komo komunidat mester wak, oke, kon nos ta bai logra tòg hasié ku tur e mucha i hóbennan aki por sigui ku ta deporte, ku ta enseñansa, na un un manera mas gelijkwaardig ku ta posibel. Bueno, e lokual meneer James ta bisa di e realidat ku ta ku ta ta het en realidat e hóben ku ta bisa, ah, edukashon a kambia, mi bida sosial a kambia, ful e kustumber, e rutina ku ami tin, e disiplina ku ami tin, Tur kos a kambia kompletamente. Awor tin un hóben ku a ku a kompartí ku nos kon el a eksperensiá e kambio ku e no por sali ku frèns i tambe e situashon di e pandemia kon el a eksperensi'é. Nos ta bai wak e video kon e ta konta kon el a pasa den dje. Anto pa asina nos sigui kombersá riba e retonan aki ku nos hóbennan ta pasa den dje. Ami ta un persona ku a wòrdu afektá di e covid, mi a wòrdu kontagiá. Anto di un ratu pa otro el a kambia mi bida ful. Kual ami ta un persona ku tabata hopi social, ami tabata sali aki, sali aya, semper ku mi friends, semper ku mi famia. Anto esei a wòrdu kitá for mi ya ku mi a haña e vírùs. Úniko manera ku ami ta tin pa komuniká ku mi hendenan ta via social media òf via FaceTime òf ya esei so eigenlik. Anto e ta e ta pone bo ta hopi manera thankful ku manera di e hendenan rònt di bo pasobra awokinan ku bo no tin awokinan ku bo no tin e hendenan bo ta haña nan falta hopi no. Tò ta pone bo sinti tambe basta eenzaam basta bo so. Pero danki Dios di social media eigenlijk, cual a yuda mi hopi cu toch mi ta tin comunicacion cu mi hendenan. Anto ya, esey a pusha mi cu bisa bo sa, keep keep going, keep going, tuma bo medication wak pa mi bira bon bek y ya, cuida bo mes tambe no. So a mi ta spera cu niun hende pasa den esey mas. Cual ya, ta bay pasa pero mas bo take care di bo mes y take care di hende rond di bo, bo ta preveni konan asina. Foral si bo ta un hende social mane ami, cual mi no ta kere bo loke pasa den algo asina. Mi ta tin miedo cu ami ta sigui parti foral pa mi famia. Ya, mi tin un welo hopi grandi, hopi pega cune. Mi tin famia di minan cu tin otro diabetes, cancer, konan asina cual ta haci nan risico pashenten. Anto esey a pone full un peso riba mi. Cual ami ta ta sinti ay si si algo pasa y nan wordo pega anto e ta mi fout, algo pasa nan ta mi fout, anto ora bo ta ora yo ta pone mi pensa mane miho mi miho mi a take into consideration cu ey tin un pandemic going around sta y sali sta haci esaki sta haci esey paso di un rato pa otro bo por contagia un hende un famia di bo cu ta den mas danger cu bo anto algo pasa nan despues esey ta bay cay riba bo e ta cay riba bo consenshi y Bo no sa mas kiko pa hasi ori. Sigur un storia hopi alentador di loke ta Kelsey. Danki tambe pa su comparti esaki cu nos, un testimonio basta fuerte. Nos ta wak nos a ricibi diferente pregunta. Danki pa esakinan tambe trouwens. Bonochi na Aaron Arenas ta bisa cu den e temporada di pandemia con Telefon pa Hubentud a logra di trece informacion debí y tambe di convence kisas hobennan cu ta den dificultad pa nan por tuma kontakto ku boso. Eigenlijk esei nos ta nos a keda hasi kon nos ta ta hasié fe antemano kaba dor di bai na e vindplaats di e jongerennan. Mesos nos a bisa e momento ku nos a haña e chans ku tur e medidasnan na mas veilig ku mogelijk, mondkap, screen, tur eseinan. Nos a haña 21 dia ku nos por a drenta diferente skolnan pa reach e hóben, anto haña nan nos a reach asina un grupo asina grandi ku nos ta ta haña hopi informashon di dje pa asina nos por duna bèk. Banda di esei nos tin hopi diferente middelenan kaba poni den nos infrastruktuur di Telefon pa Hubentud. Un di nan ta Telefon pa Hubentud TV. Esei ta un un proyekto ku nos a kuminsá kasi dos aña pasá kaba ku diferente filmpjesnan ku nos ta traha pa duna bèk na nos komunidat. Dus nos ta bai bishitá diferente lugánan, kosnan kultural, diferente kosnan ku Nos sa ku nos hóbennan ta pidi di dje na e telefon ento den e charlanan tambe. Nos ta traha un filmpje di esei riba nan nivel, anto esei tambe nan por wak riba nos YouTube kanal, un tres un punt awe. Tur eseinan tambe ta hopi fásil traha pa nan. Banda di esei natuurlijk nos app di telefon pom tu tambe un tres un pasobra nos sa awendia nos ta hopi riba nos WhatsApp manera pa interact ku otro no yamando tur ora dus p'esei tambe nos tin un app ku tambe ta anonimo pasobra ta hopi fácil pa WhatsApp un persona pero ayanan nos lo wak nan telefon number i nan nomber of por ta hasta nan picture Esei nos no kier, pasobra nos strength ta eindelijk ku nos ta dunando e servisio anónimo. Anto, dor di e app di telefon pa hubentud tambe nos a keda ken kontakt ku nan i banda di esei natuurlijk e telefonnumber ku ta abri tur dia entre dos or i seis or den weekend, kalke momento nos a keda habri i e servisio, e nivel di e servisio ku nos ta duna ku ta wordu apresiá asina ta laga nan keda yama nos i konta otro personanan kon nos ta trahando. Ya, esei ta algu ku nos ta wak ku ta traha hopi bon. Ora bo ta duna un servisio bon, e muchanan ta bira eindelijk un ambasador di Telefon pa Hubentud. Enton nan ta bai bisa otronan, ey, mi a yama, anto ya, ta ta leuk. Asta. Muchanan ku ta yama ta konta ku nan tin un puppy nobo òf algu leuk a pasa òf nan a kushiná galiña òf algu, nan ta gusta pa papia di esei. Nos tur kier un uitlaatklep. Anto den e temporada di Covid, to nan ta ta mará na kas, nan no por a bai un kaminda, esei tambe ta ta un alivio pa nan. Nos tur sa riba e momento ku bo tin un herida, bo no ta papia di dje, ta bai bira mas grandi so. P'esei e interakshon di telefon pa un ku e komunidat, ku nos yòngstersnan den tur e edatnan, pasobra nos doelgroep ta meskos ku boso a bisa fe ocho te binti kuater aña, esei a keda asina laagdrempelig i fásil pa kontak nos ku e reach a keda asina grandi hasta den un temporada asina difísil. Wow, wow, super. Nos ta wak ku nos ta tin un otro pregunta for di Lixien. Bon nochi. E ta puntra ku si a kousa dje situashon tambe, mi kier sa James a toka kort ariba djele, pero tawata ta tin situashonnan kaminda ku e preshon a yega ku muchanan kier a tuma, ya, desishonnan ekstremo? Ya, si e ta asina. Wak, loke bo tin ta tuurlijk, bo mester literatura ta bisa bo, na momento ku bo tin un krisis, anto di esaki nos hermana isla Sint Maarten a biba esaki ku e horkan na 2017, na e momento ei hopi biaha persona ta bai den un estado di surviving. Esei ta pone ku, por ehèmpel, mayornan ta bai heel snel den loke ta stress tambe. Anto sin ku kier, por ehèmpel, sierto konduktanan por paresé. Esaki ta konta sobel pa mayor i tambe pa loke ta mucha i hóben. E bon ta ku nos tin bon kontakto i bon samenwerking ku organisashonnan. Hopi biaha ora bo ta papia di temanan asina ei, ku ta zelfmoordneiging, bo ta papiando di un persona ku eigentlik no ta mirando uitweg pa un problema ku e por tin. Anto ora ei hopi biaha dor di papia splika, duna e ruimte, e konfiansa i tambe gui'é na e instansia ku e mester ta, bo ta mira tambe solushon ta bini. Inderdat, e por ta ku un persona por yega den depreshon dor di e situashon andando i por pone ku e ta pensa na diferente uitweg ku no ta esun adekuá. Mirando esei na e momento ei komo oplossing, pero hopi bia ku bo duna e ruimte pa por uit su mes i bo wak kuné huntu kuné kiko ta pone yega na e pensamentonan ku e tin na e momento ei, bo ta mira ku e mes tambe ta yega na solushonnan. Anto esei tuurlijk guiando atrobe na, mi a bisa, na instansianan, por ehempel un respaldo ku nos a traha hopi samen ku nan tambe, pa asina aki nan por sigui haña ayudo pa e situashon den e momento aki. Ok, James, ya a papia tokante di respaldo, dus ya nos ta net bon pa drenta den nos próksimo video ku ta kaminda Rafael ta splika nos Di e tempo basta difícil cu el a pasa den ora tur cos a cambia y depresion a toca na su porta. Wel, mirando cu ami ta ta tin scol, mi ta ta traha y mi ta den un grupo di baile, e pandemia aki sigur a haci cu nos no por a train mas, mi no a sigui traha y scol a bira full online, dus e ta ta tin un efecto di tur dia bo ta ta tin algo di haci, bo por a sali I el a bai na ku bo no por a sali fi kas mas, bo mester ta tin bo mester a sera bo mes den kas asina aki. Dus tur ta tin un influensia di skol te na e grupo di baile. Depreshon ta algu ku mi konosé, e ta un sintimentu ku sigur no ta dushi, e ta un momento ku bo ta alehá bo mes di diferente persona, bo por tin diferente manera ku bo ta hasi esaki. Ya, bo por papia an diferente manera tambe, pero mas tantu bo ta alehá di tur persona, bo no sa kon pa uit bo mes, e ta un momento ku bo ta sinti bo hopi skur, pero sigur bo tin ku ta sigui ta positivo den tur e momentonan difísil, pasobra un dia lo bo sali di esaki. Mi a yega di komuniká ku sierto persona pa konseho na momentonan ku mi no ta ta sa kiko pa hasi, na momentonan ku mi ta ta pèrdí, mi a tuma kontakto ku diferente persona pa nan yuda mi, pero esakinan ta personanan ku mi ta hopi serka di nan, mirando ku mi no ta un persona ku ta konfia hende fásil i mi no lo aserká ken ku ta pa duna mi konseho òf pa komuniká ku nan. Dus mi sí tin personanan ku mi por komuniká i sigur esakinan ta personanan ku mi por konfia pero nunka mi a aserká un instansia pa mi por ta nan puntra nan pa konseho òf algu asina. E konseho ku mi por duna e personanan ku na e momentonan aki ta será nan ta dem deprimí tur esaki, semper keda positivo. Nos tin ku kòrda ku na fin di e tùnel lo tin un lus i nos ta bai yega esaki. Aunke na e momentunan aki ta difísil, e ta momentunan ku no ta agradabel, momentunan ku nos ta isolá nos mes, nos no por mira nos amistatnan, nos no por hasi nos deporte, nos baile, kiko nos ta hasi normalmente, pero nos tin ku keda positivo, pasobra den futuro tur esaki nos lo por hasi i semper keda positivo pasobra un dia nos ta bai hasi el e sigur. E ta tristo pa tende ku e hóbennan a pasa den ansiedat, den miedo, den pániko, i no ta nan so, adulto tambe. Pero apesar di esaki na komienso tabata tin hende ku ta bisa mi ta bai pas'é, mi ta bai ta okey, mi ta yòn, mi lo por kura si mi kontagiá. Pero mester pensa tambe riba famia, otro hendenan ku tin rònt di nan, pasobra ku ora ku e toka na bo porta ta kompletamente diferente, bo ta mira, bo tin otro perspektiva pa ku e pandemia i kon pa manehá e situashon. Nos a bai ku un video di un hóben ku ta bai konta su eksperensia i su opinion tokante di esaki. I pa asina nos por skucha tambe kon e hóbennan mes ta pasa dor di e situashon aki. Skol online no ta un opshon, pero mi ta preferá, ami personalmente ta preferá skol personal mes, pasobra ami, pa mi, ami ta haya skol online mas difísil i e ta mas difísil pa mi pone atenshon na un laptop ku na un jefrou mes i mi ta mi so den mi kamber, kaminda personal, mi ta ku ful mi klas sintá i tin mas pregunta ta wòrdu hasí i ami ta haya ku nos ta haya hopi òf ami ta haya hopi email pa dia i tin ora mi no ta logra manera habri tur i hasi tur loke ta pará den tur e mailnan den un dia i mi ta sinti manera mi ta kai hopi atras pero ya mi tin ku traha kesei awo. Kon ami a eksperensiá covid? E tabata mi tabata tin hopi miedu ora mi a haya mi tèst pasobra mi no a expect ku mi ta bai hayele anto mi tabata tin miedu ku mi ta bai kontagiá otro hendenan di mi famia ku ta tin e risk ta mas grandi i e tabata hopi fastioso pa mi pa keda será den mi kamber dos siman largo sin niun hende por bin serka mi sin por mishi ku niun hende. I ya, úniko kos mi tabata tin tabata manera FaceTime, pero esei no ta mesun kos. I mi tabata djis kome hopi i yora mi so den mi kamber. Anto e tabata manera eng pa mi ora mi tabata pèrdè rosea i mi no mi no tabata sa ki pa hasi. I pa mi e tabata un wake up call pasobra promé ku ami mes a hayele mi no tabata wak kon grave e eigenlijk ta. Pero awo ku mi a pasa dor dje, mi ègt a sinti manera tur hende mester wak e importansia di social distancing i mondkap i tur eseinan paso kere mi ku ora bo tin e virus e no ta nada leuk. I mi konseho ta si bo ta sinti manera bo ta hayando un anxiety attack i bo no sa ki pa hasi, purba hasi konan ku bo ta haya leuk pa kita bo mente di esei, FaceTime, bai wak Netflix, hasi TikTok, kome, kome gezond si. Dus. Bueno, nos ta wak tambe reakshon i tambe konseho for di un hóben ku a pasa aden, dos hóben sigur ku a pasa den diferente eksperiencia ku loke ta e pandemia, sea ta si nan a kontrae covid òf no. Asina mes nos tur mester a manehá ku e kambionan. Awor loke mi lo kier tende di nos invitadonan ta e e tópikonan ku a wòrdu trese dilanti dor di Shikeli, por ehèmpel e ansiedat òf e mekanismonan pa coping. Kiko ta e diferente kosnan ku bosonan mes a mira i i wak kon hóbennan ta bai om ku esaki? Nou, si bo wak inderdaad meskos ku tur dos hóben a trese dilanti, esei ta kosnan ku tuma lugá. Loke nos no tin ku lubidá ta E hoben bo celebro ta desaroya te cu binticuatro aña. Esey ta pone cu bo celebro den diferente facetanan. Ante hoben hopi biaha nos ta wak for di diferente di nan a bisa caba, por ta cu na comienzo nan no mira e seriedad, pero eigenlijk e tabata cu e hoben hopi biaha no por wak risico di su comportacion, depende di ki edad e ta natuurlijk, e no por wak di biaha e risico, e ta wak mi nos ta bisa ver van zijn bed, Te ora ku bo bisa e tuma lugar, anto e ta wak e seriedat di e situashon. E moi di e film, e prome filmpje ta, ku bo ta wak mira e mucha hòmber ku ta duna eigenlijk un un goeie advies, ku eigenlijk semper bo mester keda positivo, anto keda mira tòg lus na final di e tunnel. Doesn't matter den ki situashon bo ta pasando. Pasobra atrobe, pa bo haña solushon pa un problema, uno, mi neta bisa, E tin sierto personanan ke ta konfia, esei nan ta loop naar dje, anto konfiansa ta e kos di mas belangrijk den loke ta e mundu soshal, pa bo por duna e hulp, anto esei seka nos na telefon por bedoel. E feit ku nos ta anonimo ta sòrg ku e mucha tin un konfiansa den nos. Esei ta uno. En daarnaast e feit ku komo persona bo mes mester mira, oke mi tin tal problema, anto dan ga ik oplossing voorzoeken. Dan ten ku mi no mira esei ta un problema, mi no ta bai buska un solushon p'e. Anto dus y nan bo ta mira esei hopi bunita. Heel leuk tambe pa scucha e ultimo film caminda ta bisa van nou sigui come pero gezond. En inderdaad dat dat is heel belangrijk sigur ora nos ta papiando di un virus asina aki. I meskos ke ta bisa ku nos a skucha fe di nos hóbennan tambe. Hopi bia e pensamentu tabata ku e sociale wereld òf den e kaso aki social media ta kompletamente nan bida anto nan lo por ban bisa mene survive heel maklik esaki pero bo tabata tòg ku sika nan tambe nan tabatin falta di e kontakto humano. Meskos ku kome i bebe algo tur dia, e kontakto humano ta asina importante tambe. Anto esei bo ta wak tambe. Pero e mooi daarvan, atrobe tur dos filmpi, nan a pasa den un momento dificil ban bisa asina, pero nan ta sluiten af heel positief. Pasobra bo tin ku keda mira e kosnan positief pa bo por sali for di un problema ku bo por ta den dje. No, korekto, pero Nos hóbennan en realidat nan a madurá tambe hopi lihé dor di e pandemia, pero nos ta bai tambe pa meneer German ku el a studia den e área di sikologia di komportashon i tambe di aktitutnan. Kisas e por duna nos un poko di su punto di bista riba e situashonnan aki. Sí, hopi great pa wak dos hóben positivo ku a pasa den algu ku tabata hopi difísil. Kada un di nan dos den nan propio forma. Mi mes ora ku mi tabata hopi mas hoben tambe a pasa den diferente kos, dus mi por relate absolutely ku momentonan di depreshon. E ta hopi difisil si, si bo no tin e sosten familiar, no? E sosten familiar i ora mi papia di famia mi no ke men simplemente esunnan ku ta blood related, pero tambe esunnan ku a bira bo famia, ku bo a krea un famia rònt di bo. Esei ta hopi importante sigur ku si komo si si mi mag di duna un advis sigur si bo tin e personanan einanan fantástiko bai serka nan. Si no absolutely buska buska ayudo bo sa i i en bèrdat si bo no sa ku bo tin un problema ora ei bo no ta bin buska un solushon tampoko. So e ta e ta keda obviamente na na kada E sosten di un persona, pasobra nos ta sernan humano, nos ta social beings i nos ta buska souiso kontakto ku otro personanan pa nos por survive, pasobra si nos no tin e kontakto nos no ta bai survive, pasobra nos mester por traha mes, bo mester tin kontakto ku otro persona, bo mester por traha huntu ku otro persona. E echo ku ami ta wòrdu invitá, e echo ku James i Sharon ta wòrdu invitá ta pasobra ku nos ta social beings, pasobra nos ta buska kontakto ku otro. Dus absolutely esei ta algu ku sigur ta hopi importante pa bo por survive kualker depreshon. Anto uiteindelijk asta si bo no tin e e sosteningnan rònt di bo, e kon ku bai bin bo tin ku bai bèk den bo mes. Bo tin ku drenta anto wak ken eigenlijk bo ta, anto pakiko bo a bin eigenlijk na mundu. Pasobra ku kada un di nos tin un mensahe speshal ku nos a bin kuné for di somewhere hopi leu, bo sa, i ku nos tin ku kontribuí na e elevation di humanidat. Anto esei pa mi ta hopi importante ora ku ami ta Duna mi coaching sessions na mi clientenan ta pa ègt nan haya sa kiko ta e purpose ku nan a bin kuné. What's the purpose that you have in your life? Kiko ta loke ku ta bai bira mihó dor ku abo a trese bo mensahe? Bo sa kiko ta bai bira mihó pa nos humanidat? Esei ta hopi importante. Asta si bo no tin hendenan rònt di bo, si bo skucha esaki un biaha, si abo sa ku abo ta un probabilidad di un den cuater biyon cu bo a nace un ser humano, e ora ey bo tin cu para ketu un rato anto realisa van, hey, eigenlijk tin un motibo pakico mi ta akinan, anto laga mi find out kico ta e motibo ey. Ok, kiko ta e motibu ei? Anto laga mi hasi mas di loke ku ta hinka lus den mi, pasobra ora ku mi ta tin lus den mi, mi por bria esei pafó tambe. Anto esei ta ègt ègt algu ku mi ta wish ku tur nos hóbennan sa, tur hende eigenlijk, bo sa. So, esei ta loke mi por bisa bo di dje. Mensahe profundo tocante no solamente coping pero tambe un proposito. Nurien? No, mi a keda impacta pa e mensahe pasobra cu contacto y cu nos ta busca como persona pasobra nos alma ta busca un conexion cu otro hende pero no laga nos lubida di nos muchanan, esnan mas yong cu a pasa di un presion inmenso y bay nos ta lubida. Anto nos a bai pa un video unda ku un yefrou ta splika kon e e parti einan di e proseso a bai pa e mucha por siña un otro ambiente kon pa manehá kisas sintiendo falta di skol i di su amigonan. Nos ta bai p'e. E preshon mas grandi ku tin ta e. E dus como un leerkracht mi mes ta sinti ele cu bo tin e leerstof, e achterstand cu e muchanan tin. Dus cu for di maart nan a perde, anto awor aki cu nos ta bek, anto e presion ta cu ey nos tin cu hal in e achterstand. Bo ta haya muchanan ta bay cas of nan ta haya manda na cas den Google Classroom, locual awor aki diripiente nos a switch di ta 100% den un klas, anto awor aki bo mester ta online, nan ta haya paketenan pa traha pa dia ku eigenlijk ta hopi, paketenan ku ta bin sin ègt no ta tur ora ta akompañá ku instrukshon, mayornan ta haya strès tambe pasobra nan no sa kon pa atendé ku e lès, ke men e ròlnan ta kambia un tiki, mayor ta bira leerkracht, e ta mayor, e ta tur kos, dus i bo tin muchanan ku no. Por tin e acceso tampoco pasobra no ta tur mucha tin devices. Esey ta algo hopi hopi den nos pueblo, dus den nos muchanan cu no ta tur na cas tin devices. Tin cu tin pero mester comparti cu ruman. Por ta tin un computer, un laptop, un un tablet, un ipad, ya, anto nan ta mas ruman. E rumannan vooral voortgezet onderwijs ta hopi biaha online, dus e mucha mester pas'é over pa e ruman. Te ora e ruman kaba e ora e por bai riba dje. Of tin biaha nan mester bai na un kaminda ku ta vang nan op pa e mayornan ku mester bai traha, pero kaminda nan ta bai por ta no tin wifi, no tin internet of por ta no tin e devicesnan. Dus ta te ora nan yega bek kas nan ta bai tin e opshon pa subi i bai online pa hasi e lèsnan ku a wòrdu manda pa nan. Pero banda dje esei, aunke nan ta haya lèsnan online, komo leerkracht online no ta meskos ku den klas. Online e mucha no por hisa dede i puntra òf bisa jefrou mi no a komprondé. Jefrou por ripití un biaha mas. Den klas bo ta ripití barios biaha, pero online e mucha A hay'é, el a wak e, maske ku bo mand'é ku instructievideo's, pasobra tin hende ta manda instructievideo's, ya. Pero e instructievideo mucha ta wak e, pero e no por par'é anto puntra e jefrou e momento ei, jefrou por ripitié pa mi no komprondé manera ku jefrou a splik'é. Den klas sí, e ora si e ta puntra bo, bo por ripití, bo por bai serka dje, por ta e no komprondé di manera, bo tin splika e na un otro manera, ya. Anto aktualmente no tin esei. Ya. I si tine mes bo ta bo nan ta pone un pressure ku bo tin ku draf bai dor di dje pasobra bo tin ku hala e achterstand. Ya. Bo tin ku yega pa eerste rapport. Hey, eerste rapport, nos ta kustumbrá ku eerste rapport ta na na novèmber, final di novèmber, begin desèmber. Ya. Ku ora bon promé ku e rapport sali bo ta rònt af bo trimester promé kaba. Pero no lubida nos a cuminsa scol y mai varios scol a cuminsa 50% september ya a bin vakantie di october awor nos tin cuminsa dus cuanto e muchanan a haya cu ya nos mester duna toetsen ya nos mester rond af eerste trimester pa bay nu rapport dus e pressure ey tey e e e draf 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 door di bo stof. Awe juffrouw a splika kon e difikultat ta pa splika pa mantené e konekshon. Promé ku bo por tin un konekshon bo tin ku purba tin e kontakto tòg bon ku e ku e muchanan via skol online. Pero papiando di esaki e muchanan no kier keda kas, nan kier sosialisá. Nos ta bai wak kon juffrouw ta splika e situashon aki i e tópiko aki pa ku e muchanan ku ta bai skol. Ora ku a bin e di dos lockdown, ora ku nan a bisa ha skol ta sera of ta bin vakansi grandi i dus despues di maart. No juffrouw, trobe nos tin keda kas. Anto bo ta sinti den nan ku nan tin e gemis ei. Den tur mi añanan dunando les, e aña aki ta ta prome biaha ku mama ku mi ku muchanan ta bisa mi ke bai skol. Prome biaha ku mi a tende mayornan ta bisa mi juffrouw. Hasi loke ku bo kier, bisti nan mask, bisti ful un pak mi si bo kier juffrouw, pero mi yu kier bai skol, e e no ke, e ta bisa mi, mami mi ta fastioso, mami ta fastioso, mi ke bai seka mi juffrouw, ha, mami no sa kiko mami mester hasi, mi ke bai skol. Kaminda antes bo tabata haya ke muchanan ta purá pa vakansi, ora vakansi ta yega nan ta overjoyed pasobra ku nan ke bai vakansi, pero awor aki e ta net omgekeerd, nan ke bai skol, nan ke ta na skol, nan ke wak nan amigonan, nan ke interact i i esei ta nan gemis vooral awor aki nan no, e e e socializing ku nan amigonan apesar di e pandemia i wak. Nan nan ta nan sa di e pandemia pero pa nan e e e tei einan na skol e e kompartí ku nan amigonan ta hopi importante pa nan. I i ya bo tin muchanan ku ta pasa na kas ku nan ta hopi nan so. I skol ta e kaminda ku nan tin kontakt ku amigo, ku hende. I bo no ta bo no ta bisa e ta kulpa di mayornan si muchanan ta nan so paso nos hendenan ya jammer genoeg hopi mester traha mas ku un trabou paso e kos no ta fasil pero of tur dos mester ta na trabou pa asina por kom op pa mantene e kas pa mantene yu pa tur tur lokual ku nos mester mantene. Bueno, sigur nos a skucha i siña asina hopi kos tokante di nos hóbennan, nos muchanan, kon nan a atravesá e tempunan aki di kambio grandi a kousa di pandemia. Nos, jammer genoeg, a yega tambe na nos ora di tempu, kermen nos mester bisa un danki masha masha grandi mes na nos invitadonan Sherman, James, German, danki, un im danki inmenso pa boso presencia, pa boso contribucion sigur. Nos kier gradici uh, ja, boso closing statement sigur pa nos, uh, pa nos viewers. No, mi te kier, uh, nos tambe kier gradici, gradici pa e oportunidad cu nos por a haña. Asina aki nos kier duna informacion. Uh, si bo wak bo media tambe ta un di canalnan Kaminda nos por reach loke ta nos mucha nos hobennan. I di parti Telefon Pobetud nos kier a keda bisa e mucha e hobennan. Uno, nos ta ei pa bosnan, nos ta ei pa skucha bosnan na momento ku boso mester e ta kompletamente anonimo, ku ta via di e un tres un telefon, ku ta via di e email òf tambe via di e un tres un app ku nan por chat ku nos. Dus nogmaals bedankt pa esaki. Nos kier a gradisí ku nos ta tin mag di ta presente. German, danki tambe abo, bo a contribui sigur cu algun nuggets of wisdom einan. No, danki pa e espacio, anto danki pa dos titulo nobo cu mi a ricibi awe, cual ta influencer, anto behavioral psychologist. Mi eigenlijk ta un applied psychologist, ok? Anto un transformation coach. Pero no, hopi hopi danki pa e espacio anto hopi hopi exito mi ta kere ku esaki ta ègt algo ku nos komunidat mester. Masha masha danki Sherman tambe danki pa bo ta hunto ku nos sigur bo kontribushon tabata valuable. Danki danki pa e oportunidat mi ta sluit aan riba mi dos kolegasnan mi ta kere ku ora bo ta bezig ku un proyekto Bezig ku e sosiedat di Aruba bo mester traha huntu, anto mi ta kere tur nos akinan a laga wak esei, anto den futuro nos lo keda hasié pa e benestat di Aruba. Super! Nurjen, danki pa kompañá nos. Manera semper un placer y masha danki pa ta cu nos. Danki na nos audiencia, corda like and share, corda Sintonisa, mi disculpa, bek djaweps, nos lo ta hunto cu Fabi. Danki un biaha mas pa ta cu nos y pa e informacion importante. Bon nochi.